Tok Imam isap rokok dan jadi imam. Tok Imam isap rokok jadi imam, tidak sah semayang. Semayang isap rokok batal lah semayang. Faham lagi? Nah, kerana perbuatan yang membatalkan puasa dibuat ketika solat, batal solat. Okey. Gitulah hukumnya. Dah, bukan masih semayang, luar semayang tu imam isap rokok. Lepas tu kita akan jumpa dua hukum yang popular adalah hukum isap rokok. Hukum pertama haram, hukum kedua makruh. Ada lagi kitab yang menyebut 5 hukum, tapi kita nak sebut yang popular sekarang 2 hukum ni. Kok mana haramnya? Bila kita isap rokok, dia merosakkan kesihatan kita, hukumnya haram. Kerana kaedah wala tulku biaidikum ila tahlukah, jangan kamu sengaja rosakkan diri kamu. Bila haram, isap rokok membahayakan, merosakkan kesihatan. Dah kat mana kata fatwa kaum makruh tu, kat mana pula? Jika dia tak merosakkan kesihatan. Dah apa makruh? Membazir yang sia-sia. Nampak lagi? Jadi kebanyakannya rosak dah kesihatan. Rosak, kalau rosak kesihatan haram isap rokok. Lagi. Dah boleh jadi imam. Hukumnya yang boleh dia tak boleh jadi imam ia dalam bab mana? Orang yang mengerjakan yang haram, juru nikah tak boleh. Nampak? Wali mesti adil, tak boleh yang palsu. Faham lagi? Faham? Nabi sebut la nikah illa bi waliyin rasyidin, tidak jadi nikah melainkan dengan wali yang juru, yang elok. Jadi kalau yang fasik tak boleh jadi wali. Tapi kalau imam semayang sah di sisi jumhur ulama, melainkan satu kaul dalam mazhab Hambali. Okey? Jumhur ulama Hanafi, Maliki, Syafi'i, satu kaul dalam mazhab Hambali, tetap boleh orang fasik. Imam minum arak boleh jadi imam. Imam main nombor ekor boleh jadi imam, sah makmum ikut. Masa rokok jatuh nombor ekor, berebok jatuh atas dia. Bila imam balik kecoh belakang masjid duduk sembang. Aku kata dong, memang main nombor ekor, kata duduk siap. Kalau tu kata tak boleh, kita kena baik sengka, takut resik kedai-kedai hardware ke apa ke, dia kata nombor ekor itu. Duduk siap, aku tahu aku main juga. Kuat tak? Sahih, sahih ada. Kita tanya nombor ekor, gaji tengok tak Mek gambar ni. Ini selalu ambil nombor kat kita je, tapi bagus ni kalau ambil bismillah dia. Faham tak? Sahih dah lah. Tu imam kita main nombor ekor, sah jadi imam. Dah molek main nombor ekor, haram. Tu hukum lain. Mu tanya hukum solat sah ke tak? Dia haram, dosa. Dosa kecil, dosa besar, dosa besar. Kerja siapa? Kerja syaitan. Innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan. Arak dan judi termasuk kerja-kerja syaitan. Tapi cuma kita sebagai jemaah kalau kita ikut sah solat. Dan kalau ada imam yang baik, afdal ikut imam yang lain. Tu hukum dia. Faham? Hukum ni ikut ulama, jangan ikut jangan tu imam isap rokok dah. Itu contoh tak bagus ya. Saya anggap kalau isap rokok ni salah. Saya minta maaf lah. Saya nak cadang lepas ni, kalau boleh tu imam ni syarat dia tak boleh isap rokok. Lepas ni pemarah mufti pula. Mufti telah merosakkan imam-imam yang isap rokok. Rokok ni tuan-tuan tak padan. Kadang-kadang orang minta tu imam mai tolong doa kat anak saya sikit, kita pun pegang budak bau rokok, bau gudang garam. Tak padan. Orang isap rokok tak boleh main masjid, busuk mulut. Macam mana orang jadi imam? Ada kadang-kadang tu apa, tempat tak abu rokok lagi di luar masjid tu. Buhtin susu lah apa. Saya kata masjid tempat hak mulia, bukan tempat berprestige. Di masjid apa? Di airport, di apa kan? Mana boleh isap rokok? Tapi masjid tempat mulia orang isap rokok. Tu imam kena larang orang isap rokok kawasan masjid, tak hormat masjid. Rokok ni haram.
Kalau ada ulama kata makruh, pasal dia hisap. Biar adik-beradik kita hisap pun tentang haram-haram lah. Sekarang ni orang dia bising pasal apa? Vape tu apa semua kan. Saya bukan nak kira nak bising apa, tapi tak apalah, perlih orang nak tanya. Nak bising apa? Hak rokok tu haram lah. Cuma kita tak bising lah kan. Memanglah yang tu haram lah. Yang apa? Isap tu. Hak rokok elektronik tu, hak rokok tu ada apa haram. Banyaklah benda haram orang buat. Kalau kita tahu, sepatutnya kita tak pergi daripada dulu lagi, daripada awal lagi. Kalau kita tak tahu, tak termasuk lah. Tapi kita kena berhati-hati, terutama yang jadi imam tu kan. Kesianlah kepada orang lain kan. Sebab dalam masalah, misal rokok tadi, sebab dia terbagi kepada dua. Sekarang ni kalau nak kira jakim pun, dia kata haram. Dan ramai ulama mengatakan haram. Jadi mengambil kira yang pendapat yang haram, yang kata haram itulah. Kalau makruh, sekadar makruh, boleh tahan lagi. Kalau dia terus menerus, ni dia isap rokok sepanjang masa, dia selalu, orang yang melakukan dosa, melakukan benda haram berpanjangan, dia jadi fasik, dia pergi ke situ. Kita tak tahu soalan ni. Tapi kalau imam tu dia tak tahu, dia ingat, dia tak pernah belajar pun, mungkin ringan sikit, ataupun Tuhan tak jadikan begitu. Tapi setelah dia cerita beberapa kali dengan hujah, dengan apa, dia berdegil juga, tu tak sedap lah kalau macam tu. Banyak perkara imam ni dia kena jaga, sebab dia bukan berkait dengan dia saja, dengan orang lain juga. Tak dapat pahala kalau kita tahu. Kalau kita tak tahu, lain cerita. Kalau kita tahu, kalau kita tak tahu, mudah-mudahan Allah SWT bagi pahala juga kepada kita, sebab niat kita baik, kita nak dapat pahala banyak lah yang kita nak pergi sembahyang jemaah tu kan. Jadi mudah-mudahan Allah SWT bagilah. Benda ni bukan main-main lah. Manakah lebih utama, masjid dekat tapi imamnya perokok? Surah Al-Baqarah 195, dan janganlah kamu menjatuhkan dirimu ke dalam kebinasaan. Masjid agak jauh dan imam tidak perokok. Hendaklah seseorang sholat di masjid yang dekat dengannya dan jangan mencari-cari masjid lain. Ibnu Hibban dalam Al-Majruhin. Mohon petunjuknya Ustaz. Kalau misalnya imam itu tahu hukum rokok, sudah tahu hukumnya, nggak boleh, gitu kan? Karena dorornya lebih besar daripada manfaatnya, tetap dia lakukan. Tentu lebih baik antum cari masjid yang imamnya tidak merokok. Jadi makin terjaga muru'ah, kehormatan hubungan antara seorang hamba dengan Allah, maka makin baik kita menjadi imam, makmum di belakangnya, kan gitu. Karena imam itu makin sempurna, makin bagus. Tapi kalau dia tidak tahu hukumnya, memang belum pernah ada yang sampaikan, dia tidak tahu. Sementara syarat-syarat lain, bacaannya benar, gerakannya benar, gitu kan, maka tidak ada masalah setahu saya. Allahu a'lam, tidak masalah, gitu kan. Beberapa sahabat pernah terjadi sholat di belakang imam yang sempat mabuk, gitu kan. Juga ada hadis Nabi SAW yang berbunyi, kalau kalian sedang menjadi makmum pada seorang imam dan imam itu melakukan kesalahan, maka dia berdosa pada Allah dan sholat kalian sah, gitu kan. Jadi ada penyebutan seperti itu. Dan juga ada hukum dalam masalah buku-buku fikih kita disebutkan hukum sholat di belakang majhul hal. Majhul hal ini enggak jelas statusnya, orang ini syirik atau enggak ya, atau dia buat kesalahan atau enggak, kita enggak tahu, maka sah aja sholat di belakangnya. Kecuali kita sudah jelas-jelas tahu dia penyembah kuburan, dia memang orang yang berbuat banyak kemaksiatan kepada Allah, itu lain, gitu kan. Tapi kalau kita enggak tahu hukum zahir, hukum yang kelihatan saja. Saya kurang khusyuk dalam sholat berjamaah sebagai makmum, karena saya tahu imam yang memimpin sholat kami seorang perokok berat, dan saya yakin hukum merokok menurut ulama besar dunia haram. Apa yang harus saya lakukan Pak Ustadz? Merokok menurut Syekh Muhammad Nasir Farid Wasil Mufti Mesir haram. Merokok menurut Syekh Abdul Aziz Ibnu Baz Mufti Saudi Arabia haram. Merokok menurut Muhammadiyah haram. Merokok menurut Majelis Ulama Indonesia haram bagi ibu hamil, ibu menyusui, orang tua, anak-anak, orang sakit, haram. Adapun bagi orang yang tidak masuk kategori ini, maka makruh. Ustaz condong kemana? Saya tak merokok, saya condong kepada haram. Nah, jadi kalau bapak ini berkeyakinan rokok itu haram, maka dia tak mau berimam kepada imam, dia anggap imam itu fasik. Apa hukumnya berimam kepada imam yang fasik? Mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali boleh berimam kepada fasik.
Yang tak membolehkan berimam kepada fasik mazhab Hambali. Begitu dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh. Ustaz pribadi, andai ada imam itu perokok, apakah Ustaz tetap sholat di belakangnya? Saya sholat aja di belakangnya. Masalah sholat saya sah, saya dapat pahala jamaah. Masalah dosa dia merokok, itu urusan dia. Tak nyaman saya Pak Ustaz. Asal saya angkat takbiratul ihram, nampak saya dia mengumbus. Cari masjid lain. Banyak masjid serak-serak di Batam ni. Bukan tak ada masjid lain. Kan macam zaman dulu, sekampung satu masjid. Masjid sana, masjid sana. Ustadz, pada 2 pekan yang lalu anak sholat berjamaah. Namun ketika imamnya sebelum sholat dia berwudu dulu. Sebelum berwudu dia merokok dulu ya. Ini mungkin ritual sebelum sholat. Supaya konsen ya. Bagaimana hukum sholat di belakang imam seperti ini? Para ulama khilaf tentang hukum seorang sholat di belakang imam yang fasik. Apa itu kefasikan? Kefasikan itu terjerumus dalam dosa besar atau melakukan dosa kecil yang banyak. 2 pendapat secara umum. Pendapat pertama mengatakan tidak sah sholat di belakang imam yang fasik, ya, tidak sah, tidak boleh, ya. Pendapat yang kedua, ini pendapat jumhur ulama, ya, bahwasanya boleh sholat di belakang orang yang fasik. Ya, dosa dia urusan dia, tapi sholat hukumnya apa? Sah. Oleh karenanya dalam disebutkan dalam asar-asar bagaimana sebagian sahabat seperti Anas bin Malik radhiyallahu anhu sholat di belakang Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Dan Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi seorang yang mubir, benar-benar haus darah, bahkan membunuh tabi'in dan membunuh banyak orang-orang saleh. Tapi Anas bin Malik tetap sholat di belakang dia, menunjukkan bahwasanya sholat di belakang orang fasik selama bukan kafir, sholatnya apa? Sah. Tapi kalau ada imam yang lain lebih baik ya. Lebih baik ya.